En este ejercicio tenemos una función definida en el intervalo 2, 3 y continua en ese intervalo, que es f pequeña, ¿vale? Y tenemos una función f que es primitiva de f. F es primitiva de f de x, lo cual quiere decir que f de x es derivada de f de x, es decir, f' de x igual a f de x. Vale, también sabemos que f mayúscula de 2 es 1 y que f mayúscula de 3 es 2. Y nos piden calcular en el apartado A integral entre 2 y 3 de f de x diferencial de x, que es lo mismo que decirnos la integral entre 2 y 3 de, f' de x diferencial de x. La integral de una derivada es la propia función, por lo tanto esto es f de x entre 2 y 3, es decir, f de 3, que es 2, menos f de 2, que es 1. Y esto nos queda 1. Ahora en el apartado B nos dice hacer la integral entre 2 y 3 de 5f de x menos 7 por diferencial de x, que es lo mismo que la integral entre 2 y 3 de 5f de x menos la integral entre 2 y 3 de 7 diferencial de x, aquí diferencial de x, que es lo mismo que 5 integral de f de x diferencial de x menos entre 2 y 3 menos integral entre 2 y 3 de 7 diferencial de x. Es decir, 5 f grande de x menos 7x entre 2 y 3. Y esto será igual a 5 por, sustituimos por 3, por 2, menos 7 por 3, que son, bueno, voy a ponerlo así, 7 por 3, menos 5 por 1, menos 7 por 2. Es decir, 10 menos 21 menos 5 más 14, que son 24 menos 21, 3, 3 menos 5, menos 2. Y por último, en el apartado C, tenemos la integral entre 2 y 3 de f de x al cuadrado por f de x pequeña, que es lo mismo que f' de x por diferencial de x. Tenemos una función al cuadrado, tenemos su derivada, la integral es la función al cubo partido por 3 entre 2 y 3. Es decir, f de 3, que es 2 al cubo, eso serían 8 tercios, menos f de 2, que es 1 al cubo, 1 tercio. Y nos quedan 7 tercios. Y con eso ya estaría totalmente acabado el ejercicio.